Wal kalam ala qadri halis sa'il aula min ayyakuna bihasabi halil qail. Dan kalam di ateueh kadar hal orang yang bertanya lebih aula daripada bahwa ada ia dengan sekira-kira hal orang yang berkata. Jadi, watée tabicara, nyan harus tasesuaikan ngon kondisi ureuëng bertanya. Bék tasesuaikan ngon droe teuh. Sabab geutanyoe droe teuh, ureuëng nyang tanyong gob na peurasaan droe teuh. Jadi, bék taikot peurasaan droe teuh, tanaseuhat gob. Payah taikot peurasaan gob, kondisi gob. Lagée ureuëng bi makanan keu gob, tabi makanan keu gob sesuai deungon selera gob, keubutuhan gob, bék sesuai ngon selera droe teuh. Hai, pajoh gob. Ha. Geutanyoe keu le ladôm teuikuti hal droe teuh dari peugah haba. Kon hal gob. Hai meunoe watée teungoh beungéh teuh, ka taseurang gob. Ka nyoe, tapeuturot peurasaan, peurasaan droe teuh bék, bék peumeuklé. Keunan ureuëng teuh baca khutbah. Deuh kalon ureuëng mé geu sidroe lam kawan nyan. Panas khutbah. Padahai gaya peue deuh geuseurang beungéh keu ureuëng jih nyan. I jamaah kepo panas that uroe nyoe. Panas ureuëng lam kawan mé geu. Jadi gaya ka peutrok droe keunan. Ya curhat droe keunan. Ini hana kubah peurasaan droe. Nyan peue masalah nyang tengok ureuëng nyan. Nyan mantong tabahas. Bék le uneuk-uneuk ikeu. Jadi payah kalon peunyakét, bék teusesuai ngon hobi droe teuh, bék teusesuai ngon galak droe teuh. Meunyoe geutanyoe ureuëng bak beucarông teuh that, tahadapi ureuëng bangai, nyan hana peue ilmiah that peugah haba, hai jeuet. Mawai nan deungoe. Ada mula. Nyoe ukuran beugeutoh deungoe geuh nyan tu. Hai laén ureuëng kan, laén forum, laén nyan. Jadi harus sesuaikan khatibin nas bihasabi uqulihim. Sesuai kondisi jih, sesuai dengan pemikiran, sesuai nyan bak peusesuaian. Lagée ubat, nyoe keu aneuk miet harus bi ubat aneuk miet. Bék ubat geutanyoe ureuëng chik tajok keu jih. Mumai. Kan puléh meutamah peunyakét. Nyan peue sesuai dah. Jadi payah piléh-piléh jih, kalon pareksa lé, kiban pendidikan, kiban pemikiran. Nyan baru tapeusesuai.